Selâm aleykum, ürmetli seyirciler! Bu UA TV, studiyada Ukraina haberleri. Bugün iyülniñ 27-si, cuma künü. ABD Kongressi Ukrainada mudafaa saasında yardım etmek içün 250 million dollar berüvni maqul kördi. Bunıñ aqqında ABD-de Ukraina elçiligi Facebook saifesinde haber ete. Kongress palatası temsilcileri Ukrainağa yardım etmek közde tutulğan Milliy mudafaa ihtiyacları içün bücet 2019 qanun leyhasını qabul etti. Bunıñ ile ABD Ukrainağa kibernetik ücümlardan qoruvda yardım etecek. Vesiqağa daa Senat qol tutmaq ve prezident imzalamaq kerek. Sknilo faciasınıñ on altıncı yıl dönümi qurbanlarnıñ hatırına elâk olğanlarnıñ tuvğanları ve zarar körgenler aña. Lviv vilâyetinde kilseçikte ukrain halqınıñ bütün azizleri içün ve Sknilovsk faciasında elâk olğanlarnıñ rahmetine liturgiya keçti. Uçaq yıqıluvı yerindeki aerodromda keçken duadan soñ tuvğanlar ve öz közünden körgenler qurbanlarınıñ mezarlarına çiçek qoydı. 2012 senesi iyülniñ 27-sinde Lviv vilâyetindeki arbiy uçaq alanında seyirciler üstünde SU 24 uçağı tüşti, 77 insan elâk oldı, olarnıñ arasında 28 bala edi. Beş yüzden ziyadesi mahkeme tarafından zarar körgenler kibi tanıldı. Facia vaqtında uçaq alanında on biñge qadar seyirciler buluna edi. Uçucılar uçaq cihazını terk etmek yetiştirdi. İtinasızlıq ve uçuş planını eda etmegenleri içün qaza yapıluvında qabaatlı dep tanıldı. Facia içün mesüliyetke on vazifedar insan çekildi, beşi qabaatsız dep tanıldı. Faciada qabaatlanğanlardan iç birisi öz suçunı tanımadı. İsyancılarnıñ areketlerini koordinatsiya etmek içün kelgen duşmannıñ komandan yetekçisini zapt etmek, bu ukrain haviyecileri içün talim vazifelerden biridir. Arbiyler Donetskte Birleşken Küçler ameliyatı keçken mıntaqasında idman ete. Stsenariy boyunca askerler duşmannıñ zabitini zapt etip, gizli vesiqalar ile ştabğa ketirmek kerek. Talimler vaqtında arbiyler ştat silânı ve hafiyelikniñ zemaneviy vastalarını qullandı. Uvaga usim! Ştil 888! Ştil 888! Taki spetsialno-taktiçni navçanâ Er keske diqqat! Böyle mahsus taktik talimlerni daima keçiremiz. Oğlanlarnı diqqatta tutamız. Bu sefer reketlerni icüm vaqıtta işledik. Qanunsız silâlı tezüllerniñ yetekçisini esirlikke aldıq. Vazifelerimiz özgündir, onıñ içün idmannı cenkâverler şaraitlerine oşağan şaraitlerde keçiremiz. Rusiye işğal etici orduları Donbassta sıñırlav yollığı yanında tehnika miqdarını arttıra. Bunı OBSYE missiyası qayd etti. Silânı çetke çekmek añlaşmalarğa baqmadan, işğal etici ordular ög sarflarğa tanklar ve artilleriyanı toplamaq devam ete. Çetke çeküv rayonlarında tehnika çıquvını OBSYEniñ pilotsız uçağı taptı. Ayrıca Lugansk sıñırında ög sarflarda üç Grad ve 45 tank ve Donetsk yönelişinde 20 tank qayd etildi. Yollarnı vaqtından evel dağıluvından saqlap qalmaq, ola bilgen qazalarğa yol bermemek, yük maşnalarnıñ ağırlığını sıñırlamaq içün nezaret teşkil etmek, bular İnfraterkip nazirligi Bütündünya bankı Ukravtodor ve Ukrain naqliye telükesizliginiñ Donev leyhası maqsadı. Bundan soñ malümat nezaret ürlerge inspektorlarğa berilecek. Leyhanıñ amelge keçirilüvi bu sene oktâbr ayında başlanacaq. Bugün profil müessisesiniñ naziri Vladimir Omelân halqara tenderni başlanuvını ilân etti. Onıñ fiyatı dörtten doquz million biñ dollarğa qadar. Ğalipler sentâbr ayında belli olacaq. Lokatsiy vsego şist. Episi olıp yerleşüv yer altı dane, dörtünde ölçev eki areket yönelişinde keçecek, tek ekisinde Kiyev tarafına. Tefsilâtlı malümat alğan inspektorlar arabalarnı çekmek içün toqtatacaq. Eger artqaç yüklenilgen olsa, sanktsiyalar qoyulacaq. Rusiye Federatsiyası köç qanunını ilhaq Qırımnıñ tamır halqlarından temizlemek aleti kibi qullana. Yarımada ilhaqnıñ dört yıl içinde Rusiye akimiyeti 2425 Ukraina vatandaşı ve. Ecnebiy adamlarını Qırımnı terk etmek zorladı. İnsanlarnı halqara uquqlarnı bozup, isteklerine qarşı sürgün eteler. Olarnıñ yerine ise işğal akimiyetine riayetkâr insanlar ile iskân etile. Tafsilâtlıca mühbirimizniñ levhasında. Uquq qoruyıcı ve Meclisniñ sabıq azası Sinaver Kadırov öz faaliyetini Qırım işğalinden soñ da devam ete edi. 2015 senesi Aqmescitte qırımtatarlarnıñ aqları qoruvı boyunca konferentsiya olıp keçti. O yerde dünya yetekçileri içün hitapname qabul etildi. Vesiqada Qırımnıñ tamır halqı, qırımtatarlarnı Rusiye tecavuzcıları bedeniy zorbalıq nişanlarına çevirilgenleri yazılğan edi. Etu konferentsiyu hoteli sorvat. O konferentsiyasını bozmaq ıntılğan ediler. O pek zor vaziyette keçken edi. Amma biz ep bir onı nasıldır etip keçirdik. İşğal etici akimiyet Sinaverni o çetel adamı ve Qırımda qanunsız sürette bulunğanında qabaatladı, çünki o, öyle de ikâmet ruhsetnamesi ya da vaqtınca yaşamaq içün izin almağan edi. Veli otçöt. Bu, Rusiye Federatsiyası topraqlarında yabancı bir vatandaş bulunğanınıñ bozuvıdır. O, men Qırımda bulunğan vaqtımnı soyumnıñ yaptılar. Er alda, men anda otura edim. Rusiye Federatsiyası köç qanunını ealiniñ demografik terkibini deñiştirüvinde alet kibi qullanğanını uquq qoruyıcılar ayta. Vıdvoreniye prinuditelnoye s pomeşçeniyem v. Tecritici vaqtınca tutuvğa yerleştirüvinen mecburiy sürgün etilüv, azırlıqtan marum etüvnen bağlı. Halqara uquqta Rusiye Federatsiyası öz areketlerini aqlap atıf etecek nasıldır maddeler yoq. İnsan aqlarından Avropa konventsiyası da dolaşuv serbestligini ve yaşmaq içün yer saylanmasını qorçalay. Çoqusı adamlarda anda mal-malkü qala, olar öz malkünen qullanmaq imkân marum qala. Onıñ içün bu konventsiya birinci protokolnıñ birinci maddesini bozuvıdır. Qırım Muhtar Cumhuriyetiniñ prokuraturası Qırım sakinleriniñ zorlap sürgün etilüvi boyunca 235 cinaiy dava açtı. Pervaya i osnovnaya tsel, eto. Esas maqsat, qabaatlı olğanlarnı Ukrainada cinaiy mesüliyetke çekmek. Bu mesele boyunca işimizge devam etecekmiz. Yarımada ilhaqnıñ dört yıl içinde Rusiye akimiyeti 2425 Ukraina vatandaşı ve ecnebiy adamlarnı Qırımnı terk etmek zorladı. Olga Mihalük, Sergey İlinskiy, UATV. Orman yanğınları Almaniyanı sarıp aldı, ateş ile Amerika Birleşken Devletlerinde de küreşile. Yunanistanda ise onlarca insan elâk olğan yanğın neticelerini aşmaqtalar. Nasıl etip dünyada yanğınğa qarşılıq etilgeni aqqında bizim daycestimizde. Şimaliy Kaliforniyada orman ateşleri söndürüvi neticesinde bir insan elâk oldı, daa üç yanıq oldı. Ateş 92 biñge qadar insan yaşağan Şasta bölgesinde ve Redingniñ ğarbiy qısmında onlarca evlerni yoq etti. Yerli yanğın hızmetiniñ matbuat kâtibi Skott Maklin elâk olğan insan buldozer operatorı olğanını bildirdi. O, ateş tarqaluvını tutmaq tırışa edi. Alman Fihtenvaldinde ormanlarnıñ 90 gektarı yanmaqta, bu Berlinden maşinanen yürüvinde bir saat uzaqlıqta. Yanğın söndüriciler alev cıyılmasını toqtatmaq ve meskün rayonlarğa yibermemek tırışa. Bir kün ögüne Brandenburg federal topraqlarınıñ akimiyeti şeer sakinlerini ola bilecek tahliyege azır olmaq çağırdı. Yunanistandaki yanğınlarnıñ sebebi aselet yanğın çıqaruvı ola bile. Bunıñ aqqında Yunanistan İçki işler naziriniñ muavini Nikos Toskas bildirdi. Onıñ sözlerine köre, satellitten yapılğan resimlerde Atinadan ğarptaki bir yol boyu bir qaç yerde birden ocaq tutaşuvı körüne. Aynı zamanda Toskas ateş yanğın qoruvı ve polis hadimleri yañlış areketler etkeninden ola bilgenini farz etti. Yunanistanda orman yanğınları iyülniñ 23-nde başlandı ve 80 insannıñ ölüm sebebi oldı. Londrada atışuv gece Forest Geyt rayonında maskalanğan üç silâlı erkek polis hadimlerine qarşı ateş açtı. Soñra araba ile saqlanmaq tırıştılar, polisler peşinlerine tüşti, avadan helikopterden köz etildi. Scotland Yard bildirgenine köre, atıcılar tevqif etildi, şahısları ve sebepleri şimdilik açıqlanmay. Peru ayvanat bağçasında eki siyrek beyaz tüslü arslan kösterildi. Beş aylıq oğlan ve qız arslanı Lima ayvanathanesine deñişme programması çerçivesinde Meksikadan yiberilgen edi. Veterinarlar bu çeşitke tabiiy yaşayış müitinde yaşamaq yengil olmağanını ayta. Olar öz tüsü içün Maqlanıp olamay, bu sebepten avlavları zor vaziyetke qoyula. Aynı zamanda olar yasaqlanğan avcılarnıñ fedası olıp qala. Ürmetli seyirciler, bu daqiqağa bu soñki haberimiz edi. Daa da çoq haberlerni sizler uatv nokta ua saytımızda köre bilesiñiz. UATV ile oluñız, sağlıqnen qalıñız, körüşkence!